Borjan constituency angkang pini anerlo porphai isi apor malom tomon arve kethe kevang ajok Pokhoram Ingti arong Daihuri Kangbura Ingti ahem sok puru kanahokdun. Arnam Langpi Bornirja Jonghar Timung kachingrum amei kepadopon. Phai 27 arni Aru achiklo anerlo porphai isi apor malom tomon kethe kevang ajok 21 number Borjan constituency keparlo Pokhoram Ingti arong Daihuri Kangbura Ingti anparta Borjan aro Karbi arong asar amei along tame Daihuri arpusi dengpon. Labangso ahem along ningkan isi asok kachotiki asok puru porphai isi apor malom menmen tomon lapen arve kethe ihum ahem adung atheng sok puru anat sabra isi lang panglem cheklo. Lasi ningkan isi asok kachotiki kecho kejun aphan kesung kepho nanglo, kopai kelangno chetong nanglo pusi Daihuri Kangbura Ingti pen pherangke athengno nangpachinidun. Lasi local MAC Surjya Rongphar, VDC Chairman Sonaram Singnar lapen kethe kiding atum aphan kerap kachohangpon. To, pini ladak News First nangtum, Karbi Anglong pen ba pachethang atum nangtum nelitum along nangkanghumri, neli hem, neli Sri Kangbura Kathar ahem nangtum nangkanghumri, neli nangtum aphan nangchoro palo. Pini arnisi along alom o pen menen pasrek khok pen laso atomon kethe, tomon karteng kevang pen ajok la neli hem, sok puru mate sok ingkro along menmen thengpi babrai pen ajok ma neli sok puru along lang do-olo lapen asok, ningkan isi kachotiki chonghoi laso sok asang heno-elo. Lasi laso sok asang ningkan isi kechoji abostu lo, lasi ama chomovedet ahisap lo nangke cham-et ajat-et lang si pabiplaklo, lasi nangtum nanghumrilo melo, lasi neli ahin pen kachiningri dun ke nangtum aphan nangkepha ba nangtum nang Nokia, lason kevang ke, media kevang ke choro palo, lasi neli kipudam ke lapulo, ilitum dak Borjan atum, dak Arpheidong, PC, vote, kene block vote kopuni. Ladak non, nangtum la media atum kevang ke dak, ahin kaprek lo dak Arpheidong polling center along, laso angkang alongsi nelitum ahem kedo, lasi neli hem ke neli akesar lo, Kangbura Kathar pusi nangtum aphan nangpachinilo, lasi neli hem lason kepho pen menmen tomon karteng kevang pen achan, Hindi atum pulo menmen, ba Hindi atum pulo achanak, so kevang masi menmen sok puru along babrailo. Lasi, kethe atum keding atum, ilitum ta, Borjan pen ta kethe do keding do, local MAC do, ba VDC chairman do, alanglitum pini ison bak, pe tingi ban bak, bani bak lason nangkerapdun thegi ba nangkerapdun asonte me parji pusi neli chorolo. Lasi, nelitum ta chiri pijo te thegi ta menmen akosmat ke nelitum ta tongthekthedetlo, arve ar-ik ajo non ta sining ta nangtingbomlo, lasi chiri thekthedetlo, si nangtum kethe keding atum pen laso nangrap ma, la VCC chairman pen local MDC atum lahai nangrapdun ma pusi chiningrilo, lasi la nangtum, kene kethe keding atum la nangtum, atum kevang aphanta nangtum aphanta chorolo, nangtum de. Arnam Langpi Deopani angkang Bornijan Jonghar Timung arong Timung Chingrum Amei kepadopon. Lasonsi Jonghar Timung asomar bangphli do. Sarthe Timung akleng, Longkamar Timung adakvam, Langtuk Timung adakvamso, Khoyasing Timung akibi. Pini kachingrum lake Karlitang Longkamar Timung asomar mate aso amun atum chingrumsi Karlitang Sardeng Timung asopo Khorsing Timung ahem alongsi bangso Timung Chingrum Amei padoponlo. Bangso amei kepadopon along mei chepahemphupon Sar Khorsing Timung mei chariponsi purijar angbong mate donrap angbong kaike mesen me-et pen kedo thekji aphan ardi dojot pen chingki chethanpon bangso amei along. Sar Sapha Timung, Sar Rowel Timung, Puram Timung, anparta Sabet Timungpi atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Bangso amei along purijar isi kadokave bang 37 chetongsi an eson chorapetsi bangso amei mesen pen pachunponlo. Arnam Langpi pen nangkelo birta Porsuram Terang, News Desk Report, Pei News. Si, kas ni sabiting naman kardom pu iri jo, kardom. Neli men Khorsing Timung, neli rong dak Yonghar Timung arong. Neli nangtum aphan kas ni sabitung aphan nangtum aphan chohang abang alam thila heno je. Itum Yonghar Timung arong, Yonghar Timung asomar korte bangphli aphai lapen ke nelitum adakvam kethe asomar aphai along nelitum labangso hem isi kachingrum, labangso alamthe si nelitum pini hem isi chingrumlo. Si aklengsi Sardeng Timung lapen ke adakvam akibisi abang Kamsing Timung lapen ke Khoyasing Timung labangso asomar nelitum pangrumpet pen nelitum pini dak neli arbung, neli Khorsing Timung ahem arbung along nelitum pini korte do-an chingrum pen ingjir korte lapen ke imelin bihek bihek sarpi sarpo kipi kithi. Nelitum nangtum news live apherang kerom aphan achuding ridum pame kepaklangdun ke lahenlo. Nelitum hem isi, mane nelitum apo atum korte banghini do pen neli punu atum tumbar atum pen bang thom don thom si nelitum ladak ningkan isi pen an eson choraphrui nang pusi pini nelitum chingrumsi pini kesang arni si nelitum aso amei abang pathiklo. Nelitum ansose kevangji anta hem isi angbong kachinghon thekji lapen kachirap thekji lahai si nelitum chingvai pon pensi pini laso amei abang pijor pon toklo. Ante nangli men chethan-ikji ma? Neli men abang ke Sapha Timung lo. Neli po men ke Kamsing Timung.